bhikkhave, evaṃ, evaṃ, idaṃ, Arahaṃ, haṃ, haṃ, idaṃ, Sammāsambuddhe namo, namo, namo. Idaṃ, Aṭṭha cattāro mahārājā mahāteyā ca yasasenā ca mahāteyā ca kumbhaṇḍasenā ca mahāteyā ca kumbhaṇḍasenā ca mahāteyā ca nāgasenā ca catuddisā ārakkhantapetvā catuddisā kumbhaṇḍapetvā catuddisā āvaraṇantapetvā abhikkantā āyarattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakampaṃ gajjagonnataṃ abbhāsetvā ye bhikkhave tena upasaṅkamiṃsu upasaṅkamitvā bhikkhuvantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ adhiṭṭhaṃsu. Yakkha appakacca bhikkhuvantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ adhiṭṭhaṃsu. Appakacca bhikkhuvantaṃ saddhaṃ sammodaṃsu. Sammodaniyaṃ kaṭaṃ āsaraniyaṃ viṭṭhāsāretvā ekamantaṃ adhiṭṭhaṃsu. Appakacca yena bhikkhave tena añjaliṃ paṇāmetvā ekamantaṃ adhiṭṭhaṃsu. Appakacca nāma gottaṃ sāvetvā ekamantaṃ adhiṭṭhaṃsu. Appakacca taṇhābhūtā ekamantaṃ adhiṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ adhiṭṭhānā Vessuvaṇṇo mahārājā bhikkhuvantaṃ etadavoca. Bhante bhante uḷārā yakkhā bhikkhave Bhante bhante uḷārā yakkhā bhikkhave pajānātha. pacchimā yakkhā bhikkhave tappasannā. Sante bhante nañca yakkhā bhikkhave tappasannā. Sante bhante nañca yakkhā bhikkhave tappasannā. Ye bhiyyo nakkhatta bhante yakkhā appasannā ye bhikkhave tassāṅgassa hetu. Bhikkhave bhante pāṇātipātā veramaṇī dhammaṃ desesi. Adinnādānā veramaṇī dhammaṃ desesi. Kāmesu micchācārā veramaṇī dhammaṃ desesi. Musāvādā veramaṇī dhammaṃ desesi. Surāmerayamajjapamāddaṭṭhānā veramaṇī dhammaṃ desesi. Ye bhiyyo nakkhattayakkhaṃ bhante yakkhā appaṭivijjhanto ye va pāṇātipātā appaṭivijjhantā adinnādānā appaṭivijjhantā kāmesu micchācārā appaṭivijjhantā musāvādā appaṭivijjhantā surāmerayamajjapamā